Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Алена Алтухова тата пирӗн паянхи хӑна. Чӑвашсен пӗрремӗш Асам кинофестивалӗн йӗркелӳҫисенчен пӗри Ильдимир Ефремов. Сывлӑх сунатӑп, Ильдимир. Сывлӑх сунатӑп, Алена, телекуракансем. Ильдимир, нумаях пулмасть чӑвашсен пӗрремӗш кинофестивалӗ шавласа, кӗрлесе иртсе кайрӗ тесе калама пултаратӑн-и? Асамлӑ кунсем хӑвӑрт иртсе кайрӗҫ ҫав. Ну, тӗп, веҫ тӗплӗн илсессӗн кинофестиваль лайӑх иртсе кайрӗ. Шавласа, кӗрлесех? Кӗрлесех. Йӗркелеме йывӑр пулмарӗ? Ну, ҫаврӑнса пӑхсассӑн калама пулать ӗнтӗ. Малтан ӗнтӗ хӑрататчӗ паллах. Пӗрремӗш хут те пӗрремӗш чӑвашсен кинофестивалӗ ирттеретпӗр. Ун пекки малтан пӗрре те пулман. Шиклеклентеретчӗ, мӗнлерех ирттеретпӗр-ши, ирттерсе яратпӑр-ши тесе. Халь ӗнтӗ ирттерсе янӑ хыҫҫӑн, мӗнле калас, йывӑрах та мар иккен. Тепӗр кинофестивале тепӗр ҫул ӗнтӗ тата та анлӑрах, вӑйлӑрах, хӑватлӑрах ирттерсе яма пулать. Кинофестивале хутшӑннӑ фильмсене мӗне кура конкурса кӗртрӗр? Кунта ӗнтӗ хутшӑнма пултарнӑ пурте хамӑр республикӑри, тулашри чӑваш режиссерӗсем унта суйласа тӑман вырӑс-и, чӑваш-и, тутар-и тата ытти те. Ҫавӑнпа та кам парас тенӗ, вӗсем пама пултарнӑ, хӑйӗн фильмӗсене конкурса тӑратма пултарнӑ. Ҫавӑнпа та заявка ҫырмалла пулнӑ та вӗсен, пирӗн пата ярса памалла пулнӑ. Камсем ярса панӑ, вӗсен фильмӗсене пӗр кӗртрӗмӗр. Вӗсем, пурне те кӗртрӗ? Пурне те кӗртнӗ, вӗсем хутшӑнчӗҫ ӗнтӗ. Анчах та кайран ӗнтӗ пулчӗҫ телефонпа шӑнкӑравласа кинофестиваль пуҫланнӑ хыҫҫӑн, уҫнӑ хыҫҫӑн пирӗн фильмсене те тӑратӑр-ха тесе. Анчах та программӑна хатӗрленӗ хыҫҫӑн ӗнтӗ вара эпир каларӑмӑр вӗсене тепӗр ҫул, тепӗр ҫулхи кинофестивале кӗтӗр тесе. Номинацисене палӑртнӑ чухне жюри членӗсем мӗне курса хакларӗҫ ытларах? Ку номинацисем пирки каласассӑн те ҫакна каласа хӑвармалла. Нумайӑшӗ халь кинофестиваль иртнӗ хыҫҫӑн алла номинацисем тыттарнӑ хыҫҫӑн ҫӗнтерӳҫӗсене мӗншӗн ҫав тери нумай-ха сирӗн номинаци? 15 фильм, 11 фильм, мӗнпурӗ 19 номинаци тата икӗ мӗн ӗнтӗ жюри пайташӗсем хӑйсем тата парас терӗҫ ӗнтӗ хӑйсенчен ҫуралнӑ номинацисем. Ну, каласа каламалла ҫакна, кун пек хаклакан хамӑрӑн кинофестивальсене, кинематографистсене хаклакан япала урӑх ҫук. Ҫавӑнпа та пурте ҫавӑн пек статуэтка, диплом, чечек ҫыххи алла тыттарни кӑмӑллӑ пуль тетӗп, хак пани вӗсен ӗҫне те. Ҫавӑнпа та вӑл хӑйне евӗр вӗсене стимул пулать малалла та ҫак кино ҫулӗпе вӗсене утма. Жюри пайташӗсем хӑйсем мӗн хак пачӗҫ? Чи малтанах ӗнтӗ мана курӑнчӗ жюри пайташӗсем тӗплӗн анализ туни. Унта кама юрататпӑр, кама килӗштерместпӗр тата ытти унта пач пулмарӗ. Унта профессионаллӑ шайне пӑхса вӗсем хак пачӗҫ. Вот ҫав ман шутпа пысӑк пӗлтерӗ пуль тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн ӑна курма пулатчӗ хӑш-пӗр фильмсенче пысӑк йышпа анализ туни. Эсир хӑвӑр та ун чухне пулнӑ темиҫе фильм пӑхнӑ чухне куртӑм эп сире. Вот ҫавӑнпа та вӑл конструктивлӑ критика пани хамӑрӑн кинематографистсене те кинематографистсемшӗн те пысӑк пӗлтерӗшлӗ пуль тетӗп. Мӗншӗн тесен ҫавна тӗпе хурса ҫӗнӗ фильмсене вӗсем тата лайӑхрах та ӳкерме пултараҫҫӗ. Ильдимир, вот номинацисене пӑхас пулсассӑн та чылай фильм номинаци илнисем вырӑсла. Ак тӗслӗхрен Егор Шилов нумай номинацире ҫӗнтерчӗ. Унтан «Помрачение» кинофильм тата Гран-при ҫӗнсе илнӗ «Хорло» кинофильм та нумай номинаци илчӗ. Ҫакӑ мӗнпе ҫыхӑннӑ? Чӑвашсен чӑн фильмӗсем паянхи кирлӗ шая ҫитеймеҫҫӗ-и? Мӗншӗн вӗсен нумай номинаци? Мӗншӗн тесессӗн кунта каларӑм ӗнтӗ, жюри пайташӗсем профессионаллӑ шайне пӑхса, мӗнле шайра ӳкернӗ шайне пӑхса хак панӑ. Каларӑм ӗнтӗ, унта калӑпӑр кинора вӑл ман шутпа ӗнтӗ, тен, ыттисем килӗшмессе те пултараҫҫӗ. Маншӑн фильмра ҫав калӑпах вырӑсах вӑл чӑвашла фильм ӳкерме пултарать. Чӑвашӗ вырӑс ҫинчен фильм ӳкерме пултарать. Ну, анчах та ҫав малтан ӳкернӗ мӗнле чӗлхене, ӑна урӑх чӗлхене те куҫарма пулать. Ку кинофестивальте хутшӑннӑ пӗтӗм кинематографистсем хамӑр республикӑран тухнӑ ҫынсем, хамӑр патра ҫакӑнта пурӑнаканнисем е тӗрлӗ сӑлтавсене пула ӗнтӗ хӑшӗсем Мускавра ӗҫлеҫҫӗ, хӑшӗсем пурӑнаҫҫӗ унта. Анчах та вӗсем пурте хамӑрӑн. Фильмӗсенче те эпир хамӑрӑн республикӑна, хамӑрӑн тӑван халӑха курма пултаратпӑр, йӑла-йӗркесене, тавра курӑмлӑха тата ыттине те. Вот ҫавӑнпа та Анчах та, паллах, эсир асӑрхарӑр ӗнтӗ унта 50 проценчӗ вырӑсла чӗлхепе фильмӗсем, ыттисем ҫурри ӗнтӗ чӑвашла. Ну, вӑл тата пирӗн ҫитменлӗх ӗнтӗ, мӗншӗн тесен эпир ятарласа хамӑрӑн кадрсене хатӗрлеместпӗр. Хамӑр кадрсене хатӗрленӗ пулсассӑн ӗнтӗ чӑваш кинематографистсем ҫӗнӗ ҫынсем пулаҫех, мӗншӗн тесессӗн халь кино ӳкерекенсем нумайӑшӗсем ҫула ҫитнӗ ҫынсем. Алексей Васильевич Иванов, Оринов Вячеслав, Владимир Корсаков. Вӗсем Валерий Иовлев, вӗсем пурте ҫулла ҫитнӗ ҫитсем. Анчах та ҫамрӑксене пӑхӑр-ха, ҫамрӑксем ҫав шайра чӑвашла калаҫаканни, чӑвашла фильм ӳкерекеннисем ҫуккӑпа пӗрех. Ҫавӑнпа та пирӗн ҫавна тавӑрса халӗ ҫамрӑк кадрсене хатӗрлемелле. Кадрсене хатӗрлерӗмӗр пулсан тепӗр 5 ҫултан эпир республика шайӗнче, Раҫҫей шайӗнче, тен, тӗнче шайӗнчи фильмсене те ӳкерме пултаратпӑр. Эп хам ҫав пек куратӑп. Илтимӗр, эсӗ чӑваш кинематографисчӗсен пӗрлӗхӗн пайташӗ пулнӑ май, вот ҫак кинофестиваль иртнӗ хыҫҫӑн Чӑваш Енре кино ӳкерекенсем нумайланасса шанатӑн-и? Курӑнать-и ҫакӑ? Эп кинопа кӑсӑкланап ӗнтӗ тахҫанах, кинематографи пӗрлешӗвӗ йӗркеленсе кайичченех ӗнтӗ. Халь кинематографи пӗрлешӗвӗ йӗркеленсе кайнӑ хыҫҫӑн сӑнама пулать ҫакна, мӗншӗн тесессӗн халь пирӗн пӗрлӗх йӗри урӑх организаци пирӗн ҫук, патшалӑх шайӗнче те кинопа ӗҫлекен организаци. Паллах пур, электронлӑ тата кино докуменчӗсен архивӗ вӑл малтан ӗнтӗ чӑваш кино пулнӑ вӑл, кинопа ӗҫленӗ. Тӗрӗссипе каласассӑн вӗсен паян кинопа ӗҫлемелле ӗнтӗ, вӗсен ӗҫӗ вӑл. Тен, ҫитес вӑхӑтра ылмашӑнусем пулӗҫ. Эпир хаваспах кӗтетпӗр эпир ӑна, паллах. Кинематографи пӗрлешӗвӗ йӗркеленсе кайнӑ хыҫҫӑн ӗнтӗ пирӗн йӗри-тавра, пӗрлӗх йӗри-тавра кинематографистсем ӗнтӗ чӑмӑртана пуҫларӗҫ. Ҫавӑнпа та пӗтӗмӗшле илсе каласассӑн республикӑра халь нумай фильм ӳкереҫҫӗ. Нумай фильм ӳкереҫҫӗ. Анчах шайӗ, мӗнле калас ӗнтӗ, ну, хамӑр республика валли тен тивӗҫлӗ те, ну, кино вӑл ҫавӑн пек япала. Халь паянхи кун энтузиазм шайӗнче ӗҫлетпӗр эпир. Энтузиазм шайӗ унӑн пур пуҫламӑшӗ вӗҫӗ ҫав кинематографистсем, ӳкерекенсем, фильмсенче хутшӑнакансем вӗсен ҫемйине тӑрантармалла, пурӑнмалла тата ытти те. Ҫавӑнта укҫа-тенкӗ ҫаврӑнмарӗ пулсассӑн вӑл энтузиазм хӑвӑрт пӗтет. Ҫавӑнпа та пирӗн тумалла ҫавӑн пек ҫак кинематографистсем хӑйсен вырӑнне тупчӑр пирӗн республикӑра. Ӑна турӑмӑр пулсассӑн пирӗн вӑл рынокӗ те пулать. Ҫамрӑксем Мускава та каймӗҫ. Хамӑр ҫакӑнтах ҫак индустрине, искусствӑна ҫӳллӗ шая ҫӗклеме пултаратпӑр эпир. Мӗнле Якутинче халӗ сӑнапӑр эпир ӑна. Илтимӗр, ҫак кинофестивале пӗтӗмлетнӗ май мӗн калама пултаратӑн? Вӑл халӑха кирлӗ-и, куракансем ӑна мӗнле йышӑнчӗҫ? Татах кӗтеҫҫӗ-и? Чӑваш кинофестивалӗ халӑха питӗ кирлӗ, мӗншӗн тесессӗн чӑваш халӑхӗ кӗтет фильмсене, мӗншӗн тесессӗн фильмсенчех сӑнама пулать, хӑть темле шайра пулсассӑн та вӑл фильмӗсем, вӑл хамӑртан тухнӑ фильмсем, пӗлетре. Ҫавӑнпа та кӑмӑллӑччӗ вӗсене пӑхма. Шайӗ пӗчӗкке пулсассӑн та ытти фильмсемпе танлаштарсассӑн, анчах та вӗсем хамӑрӑн, эпир унта хамӑра куратпӑр, ҫавӑнпа кӑмӑллӑ. Эп шутлатӑп, ҫак кинофестивалӗн пуласлӑхӗ пур, ӑна пирӗн аталантармалла, ӗҫлес пулать ҫавна тавӑрсах. Эпӗ те сире ӑнӑҫусем сунатӑп. Кинофестиваль малалла та лайӑхрах та лайӑхрах пулса пытӑр. Тавтапуҫ сире пирӗн пата хӑнана килнӗшӗн, Илтимӗр. Ыйтусене хуравланӑшӑн чипер. Пысӑк тав. Хисеплӗ куракансем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Аса илтеретӗп, пирӗн хӑнара паян чӑвашсен пӗрремӗш кинофестивалӗн йӗркелекенӗсенчен пӗри Илтимӗр Ефремов пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.